kapangduk aphan hedi. Hello everyone, good morning and welcome back to my another new cooking recipe. So pini ta dei, so non abangke neli adap aphrang breakfast lang ponji pu, nanglitum aphan ta nangcheshare pon-ikpo. Laso breakfast abangke anuttin ta selam hedi, bos ta kosonsi selam pon ma, la neli la share pon-ikpo. Lapen kopi pisi kejokdun ma hedi, lang-iklonang. Dak kepidunji aseng an ke lalo, lake carrot, gajor, harsun ke-er doji, bokbok doji, matar doji, lapen laso ahormu ta nangji, la ta nangji pulo hedi, anke dak ke main ahormu abangke sangpher, sangpher pensi pini keselam ponji mati dei, lapen ako hedi, ladak kismis, badam, kaju, pipi ma nangtum la dry fruits adhoi hedi, laphai le jok ta chok. Non neli along abangke lahai abangke available avedetlo. Amatsi non abangke la laphai ahansi jokponpo pulo. So non abangke sangpher ni pamu pen kinim do, alomso nim ni. Kinim mane kecham kapangduk aphan hedi. Ela keter dhok dodo. Kapangduk aphan hedi, kela kela pu biver nang ho. Ke non lahai abangsi ko sapha thu nangpo. Lapen dak kejok un-e aseng kadokave anta neli nangta nangpaklang pon-ikpo. Ahormu kedo nangne hedi. Sita lo. Nangchangthu nangpo, sini, ingti, sangpher, la sangpher kinim tang ingduklo mati hedi. Yo. Kinim tang la ingduklo jo. Tum lamlo. Pen abisi ta nangnelo. Ke dak pipo bokbok, harsun ke-er, gajor ta la ruki ni le yo. Ruki ke ta chok hedi. Lalo ke labangke motor. Ta kaju, kismis lahai pi ta chok, so neli along abang lahai abang available avedetlo, amatsi non la-an chotlo. So angton ahormu thik lo, non abangke selam ponlonang. So non kecheng abangke jangthu pilonang. Dry fruits dolong te hedi, anso lo chumi ji phone number ke dry fruits ma avela ma ekdom kitu na ning hanghe pin hedi, bos ta la-an pen ta kam chok-i mati dei. Amatsi non abangke selampo, la-an pen ta choklo. So non abangke harsun ke-er abang jokdetlo. Lapen ladak kopi pisi kejokdunji aseng an abang hedi, do-an ta neli kecheng jok-etlo, athe pame nangkoi mati dei, akevai saide lang lahai ke gajor, bokbok, anke hala motor ma, harsun ke-er, lahai ta hedi akevai saide lang mati dei. Lasi lahai abang half percent ke pamen-et si kenangpo, athe hala sira abangke kecheng kinim tanglo mati dei, hala abangke asapso ingduklo. Lasi non abangke labangsi la akevai ahan abang pamen-et ansi hala abang jokdun nangpo pulo. Non abangke 50% an men-etlo jo, kekup kekup ke pin hedi kuplo pulote men langpo mati dei. Amat kekup kekup nangnelo, lapu karnu lok, medium flame pen hedi, lapu karnu loksi pamen nangpo. Anke non abangke sangpher ta neli jok-etlo. Lapen ladak ako sini pen ingti hedi, lasi kemix si kepidunlo. Sini pen ingti mix lo pulote asapso a-taste abang chomechet titi mati dei, amatsi sini ingti ta pidunlo hedi. Lapen gas amei adi abang ekdom pabihek pensi dunponlo, kalite aklong abang raphakpo mati dei. Amatsi non abangke ingvui pon joi joi lo jo. Lapen sangpher ta kaprek kaprek do, ingtang ham asangpher ta do, lapen bara sangpher abangke chinir lam ajat ta do mati di. Non netum en pon abangke medium sangpher abang lo he, asap ingtang kong titi asangpher he di. Jo laso sangpher lo. Lapen hadak color aphan asapso tharmit pidun chom me pulo, do ta nani aji su ta chok he di. La pidun chom lo. Nangli ko-an ma kitun lo. Laso amen ke poha pu ta pu he di. So nelitum abangke la kaprek chana lahai pidunde, just only vegetable he di, lasi pidun chot lo, lapen dry fruits do te nanglitum pidun me, neli along ba avedet amatsi pidunde lo he di. Lapen non abang ke menthu apor lo jo, neli lake test ponpo pulo, ekdom keso he di, ang-ui tok pong lang. Lapen neli singjam ta kelong, ekdom voice record kakori ta he di, ekdom nokan kan thuju lo jo, ekdom singjam apor, apor ahut kelongdun nai singjam ta he di. Singjam aphan kelongri pu ta pu un-elo, lake bang amena mena lo, natural lo singjam abang ke he di. So, chosa chomepik alo nente samos ta he di, thengkling thengkling alo athe hala bang cooking channel along ke chomepik lo pulote la chef atum ekdom table along samos pen thengrere mati di, son thakthak lo ne ta thengrere lo jo. Mane chomesen bajal he. Lapen nanglitum ta lason choselam ik tha, adap aphrang breakfast kecho phe di, chomesen. Lapen nanglitum ta nangcheshare pon ikji bajal lo jo. Lapen selam ik tha nanglitum ta. Lapen osomar atum ta kecho aning hang. Nanglitum ladak birik pen le bonai pon ik ta ning hang he di, bonsita neli ke pidunde lo. Osomar atum chodet mati di. Lasi pini video abang ke daksi ington ikpo, kadokave aphan ta la sira poha koson ma kaselam nangliphan nangcheshare pon iklo. Nanglitum ning hang pulote selam pon ik tha. Pini recipe ke daksi ington ikpo, kadokave aphan ta dome thakme de ho, kardom.